Jotono nulam soga ani channel kai tamung norok ani channel no subscribe khalaiya ko subscribe khalai ready ang ketal job advertisement ta online information related videos sanam ga phaidi tini kaisa ketal notification ailai omo rijak kha Tripura Public Service Commission ni bukhaktui norok video no paithak jorate nai tong di kaham ka saimana ni bagai ga phaidi official notification ailai na o official notification tam rijak kha omo rijak kha Tripura Public Service Commission oro advertisement number bo tongo kai omo Tripura Combined Competitive Examination ngai aboni through tei kwbangma post talangjak nai o sakao kai oro je Indian citizen tongui tongnai rok apply khlai mano o jagao post tei department wise khagjak tongo tei pay scale education qualification rok rijak tongo kai naidi serial number 1 o tongo ro child development project officer CDPO abo group B kai obo kai pay scale 10,230 rupees ni simi 34,800 dijaknai o jagao bachelor degree khlaijak na nangnai knowledge tongna nangnai Bengali tei kokborok oro sini borok rok ni bagui 7ta post reserve khlaijak oro total post hingkai to 21 ta tongo total post CDPO ni bagui hingkai ta kaisa tongo abo hingkai supervisor ICDS omo hingkai group C ngai non graduated hingkai oboni bagui pay scale hingkai 27,300 ni simi 86,300 jora rijak kha tei oro qualification hingkai to graduate je graduate paijak haipano jagao 5 years ni experience tongna nangnai o jagao field of women and child welfare te knowledge to Bengali kokborok tongna nangnai te computer ni knowledge tongna nangnai oro sini SC rong ni bagi 38 ta post reserve khlaijak oro total post hingkai 119 ta post tongo haike no jagao buri rong ni bagi reservation khlaijak tongo bo child development project officer ni bagi sini buri rok ni bagi ST hingkai jagao kaini post buri rok ni bagi simi obo reserve khlaijak obo CDPO hingkai ta kisa supervisor ICDS o hingkai sini ST rok oro 12 ta reserve khlaijak buri rok ni bagui sini ST to abo total post hingkai to 38 ta tongo supervisor te ICDS o jagao CDPO ni bagui age limit hingkai to 18 simi 40 years no rijak kha haipano sini ST rok ni bagui hingkai relaxation tongo tei 5 years tei o jagao sajaka relaxation 2 years rijaknai obo upper age je kwbang age wngui tongkha bongno relaxation rijaknai saka obo o jagao CDPO ni bagui bo tongo tei ICDS supervisor ni bagui bo tongo oro last date hingkai 17 tarik February 2023 up to 5:30 PM jora tongnai obo norok online application khlainani hingkai norok ni exam center o jagao tongo 6 ta exam center tongo naidi norok jefuru form fill up khlaio norok exam center norok choose ma khlaina 6 ta ni bisingo no norok ni je nearest je center tongmana abo no ready o jagao o jagao scheme ngai exam ni kaisa hingkai to preliminary ngai abo MCQ type test ngai ta kaisa tongo main exam among hingkai conventional type tongnai ta kaisa tongo personality test preliminary o hingkai general study by arithmetic tongnai abo o jagao time bo rijak tongo abo MCQ type ngai tai main exam o hingkai paper 1 o tongnai English paper 2 o hingkai general studies by arithmetic tongnai abo time rijak 2 hours 30 minutes tai personality test o norok nainai di o jagao bo busuk mark ningnai oro rijak tongo norok tamung apply khlaikai to norok nainai di o personality test rok tei norok online application khlainani hingkai o jagao 15 tarik January 2023 ni simi changnai abo 17 tarik February 2023 ni 5:30 PM jora tongnai aboni bisingo norok ni application form no ma khlainai tamung no norok ni qualification by mili tongkha apply khlaina hingkai to norok apply khlaina di o jagao fee ma rwnai group B hingkai o jagao senior ST rok hingkai to 250 tei group C ni hingkai o jagao 150 rupees khlai ma rwnai tamung no norok o jagao apply khlaina hingkai oro fee rok naina di obo norok jefuru online application khlainai tpsc ni website o thangui norok aro no manai hingkai norok nainai di obo tamung no hingkai description pori nai di PDF
free roan ang description no norok thangai download khlai nai di tai official website no bo ang ri rwnai norok official website bo pdf no manano norok thangai aro phano download khlai na di kaka norok ni qualification bai mili tong kaka norok apply khlai na musung khai to norok apply khlai na di obo tpsc ni bukhakte obo government job nongnai hingke norok kwrak phanani channel no subscribe khlaiya ko hingka subscribe khlai ready hingka tini bagui amsung nung situng jotono no hambai।